Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma nang di hita bona suhut. Songon i nang di boru, bere, ibebere. I ma di na marsada ni roha hita jongjong di pogu ni alaman nami on. I ma di na laho pajagarhon natuatua nami dohot pasahathon tu Debata natuatua nami on, asa anggiat tu joloan ni ari on asa dijangkon Debata hundul di ibana di siamunna. Alani i amang pande nami, asa alualuhon ma jo tu Amanta Debata asa anggiat taruli tarabur ina nami Ama Landopas on dilehon Tuhanta di ibana ganjang ni umur. Antong alualuhon ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Asa alualuhon ma jo tu sahala ni ompung nami. Yakin do hami dagingna do na monding, alai anggo tondina jongjong do nunga dison. Alai marhite alualu nami tu sahala ni ompung nami, asa dituturi, dijagai hami, tarlumobi ma di na pajagarhon natuatua on, las roha nami, asa anggiat dapot na niluluan, jumpang na jinalahan tu angka ari na mangihut. Alualuhon ma jo tu sahala ni ompung nami. Mauliate ma di hamu amang pande nami, nunga tung tangkas dialualu hamu tu sahala ni ompung nami. On pe nunga amang pande nami, laos alualuhon ma jo tu amanta raja dohot inanta soripada. Anggiat asa boi denggan uli di pardalanan acara nami, i ma di na pajagarhon natuatua nami on sahat tu angka na mangihut. Alani alualuhon ma jo tu amanta raja dohot tu inanta soripada. Mauliate ma di hamu amang pande nami. On pe nunga amang pande nami, naeng godang nami, martua ni godang nami. Alani adong do hata ni natuatua mandok, sianjur mulamula, sianjur mula tompa. Banda ma gondang mulamula, laos padao ma gondang somba tu Amanta Debata dohot tu inanta soripada. Di hami bona suhut dohot di hami na marhahamaranggi, tarlumobi ma di raja ni pamoruon nami, bere dohot ibebere, bahen ma gondang giat gabe giat horas. Pande i ninna. Gabe. Ate, denggan baen. Tadongani amang boru, tadongani, tadongani amang boru. Karena di bagasan sadari on ma titik terakhir na boi berengon nami bohi ni bapa nami on. Dohot di gok ni roha nami, hami bona suhut, pomparan ni ompunta Sirajoloan, dongan sambada Lumban Gaol. Naeng poholon nami ma amang boru nami, Ama Latumpas on. Baen ma indena Sirajoloan do amang boru. Iya. Las itu. panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, galas padomu ma tu hasahatan. Jadi songon i ma di hamu hasuhuton marga Sihotang. Partingkian on tulang tu hamu. Sonari hupasahat hami mik on tu hamu, asa gora hamu hombar tu haroromu. Hamu ma jo gondang mula-mula. Mauliate ma tutu raja nami. Parsaringoton ni bere nami di pada tingki on. Hami ma dison nuaeng, dua ma hami haroro nami dison tingki on. Gabe, gabe tulang. Tulang dohot bona tulang. Gabe, gabe tulang. Jadi di parsaringoton ni bere nami tingki on, adong do adat na hombar na tahatai na bodari naeng sipasahaton nami di tingki on. Gabe, gabe. Songon adat naeng sipasahaton nami di tingki on, godangna sian tulang 12. Gabe tulang, gabe. Ala ni pasahat ulos ma hami tu angka pargalang nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Songon hupasahat ma jo hata on, abe on sidohonon ni dongan tubungku, Harosa. Na tininggalhon ni lae on tu hamu lae, angka ito, angka bere, unang bereng hamu nilai ni ulos i. Pasupasu na sian Tuhan i ma jalo hamu marhite angka tulangmuna. I do sidohononku na paling utama tu hamuna. Di pudian ni lae on, tong do songon hatangku si na sogot dohononku. Sai tudos ma rohamuna angka laengku, aso tarbarita muse goar ni lae on. Molo adong do nangkin on hubege acara pagi i manang na pamoruonmuna i, memang molo lae on, au jujur, na burju do on. Na burju sahali do on. Alana tung bere di sada-sada ulaon manang na di dua taon bere, angka arisan-arisan dia segala macam na berbau organisasi, molo menurut au bere, tolong ma bere, ikuti ma aso boi ho denggan marsaor di huta on. Holan i do sidohononku na paling utama tu ho. Amangboru. Gabe, gabe, gabe. Ia, pardalanna hamu ma mangaku. Tu dia do pada pihak ni na tolu on? Ate. Hamu si nami, ala pasahat ulos ma hami sian bona tulang. Hamu ma musik na hombar tusi. Tingki on, songon angka ulos sitorop rambu na hupasahat hami, anggiat ma tutu songon torop ni rambu i ma angka pinompar ni dohot ganjang ni umur ni angka hita saluhutna. Ima tutu. Tarlumobi ma pinompar ni berenami di tingki on. Jadi songon na nidok ni natuatua ma na nidokkon. Lomak ma silinjuang, lomakna so dipaboa. Manang tu dia hamu angka pinompar ni berenami on mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Ima. Ulang lalap di angka portibi on, so binoto parjolo ngolu. Raja ni Debata, rap ma ho mangolu. Hata ni Debata sipata baen di ho, mangopo do molo-molo. Ai tung do Debata laos sumarihon ho. Di ho do dohot songon anakkon ni arsamu, di hata do pangkolanmu, di na bersahitmu, di na rohamu, ulaon na jadi ulaonmu, sai tung jiwa rohamu, sai tung gabe di luho. Ma, konsep nami. Hamu ma, di tahu mual tio, iba tu parumakan. Hamu ma, sitio-tio. Sitio-tio, las paruma tu asatan. Amarade ma hula-hula Sinaga. Hula-hula Sinaga. nami baoa. Gabe. Tolu tu bere nami boru. Opat. Sada ma tu lae nami na marhaha maranggi. Lima. Sada ma tu namboru ni bere nami, iboto ni lae nami on. Sada ma tu pahompu sian anak. Pitu. Sada tu pahompu sian boru. Ualu. Sada ma dipasahat hami, ibaen na adong dope dison namboru nami on. Omak nami. Omak nami. Omak nami. Olo. Namborumuna, tulang. Jadi na pasapuluhon dipasahat hami ma tu hamu raja marhata ni pamoruon nami. Mauliate. Hami baen hamu ma jo na marpardomu tusi. Ulos na marrambu. Anggo i hami amangboru, Abu Silu do goranni. Domu di ria raja, di na bodari, di pangidomuna, di pangido hulahulamu, tolu lambar ma sian hami. Mauliate ma raja. Pasahatanna annon di pahompu nami ma baoa, pahompu boru, pasadaan ma i dohot pahompu sian anak dohot pahompu sian boru. Gabe, gabe. Songon i ma annon parsahatna, pinasahat ma. Pir ma inna pongki, bolbol pansalongan. Pir ma tong tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Manguduti hata ni natuatua on nangkin, adong do dibuat ulos tolu lembar godangna, hombar tu pangkataion na bodari. Ulos nama hami tu ibebere nami, asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Anggi, ima Sinaga. Jadi, manungkun jo hami, unang sala, jala asa ma, tak kenal tak sayang ninna ulos nami, tanda turut berduka cita hami tu keluargamuna, keluarga besar Sihotang. Songon i ma dohonon nami sian hulahula na maranggi. Piga jumlah, piga ulos itu? Piga. Ulos nami, huparade hami tolu songon naung pinaboa ni bodari hita na martutu. Mauliate, mauliate ma. Jalo hamu gondang i. Dohot hamu inang na liat na lolo. Torop pinompar ni Toga Sinaga i, dohot pinomparna i. Sian i do mangalehon sahat tu desa na ualu i. Liat porfirio, sude do di. Alana laho pasahathon somba nami ma hami tu hulahula nami Toga Sinaga. Baen ma laguna, sabar ma hami. Huboan hupajak horas. Domma salose hanami manortor. Jaloonnami ma sihoras-horas. Baen nasiam parmusiknami, baen nasiam ma sihoras-horas. Ari di panjangkon ni bona ni ari Sitohang, sekaligus ma nasida dohot hulahula na martinodohon Pasaribu. Bona ni ari Sitohang manang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibeberenami, i ma na manggohi goragoramuna apala di tingki on. Jadi dison amangboru, adong do huboan hami nangkiningan songon harbue pir. Asa dohononnami ma antong songon na nidok ni situatua: Pir ma pongki, bahulbahul ma pansamotan. Sai pir ma tondimuna hamu saluhutna. Sai julujulu ma angka pansarian. Amangborunami. Gabe, gabe. Dison adong do huboan hami tolu lembar ulos. Gabe. Sesuai pangkataionta songon sinabodari di na tong raja. Gabe, gabe. Alai do dipangido hamu sian hami. Molo lobi sian i antong do laho tambaannami. Alai molo na i do dipangido hamu, hami pe las do rohanami laho pasahathon i tu hamuna. Gabe, gabe. Asa tutu songon na nidok ni tolu, molo tolu tutu adong ma didok rohamuna, asa tubu ngolungolu di hita saluhutna. Jadi antar songon i do tangiangta, tulang. Ulos do di hamuna. Jadi dison songon pininta ni ulos na laho sipasahatonnami tu hamuna. Ba, balga ni na tiang ni ruma, balgaan tiang ni sopo. Nunga gabe sarimatua, i ma berenami dison, Ompu S. Doli. Sai umgabean ma antong angka na umposo pinompar ni berenami on. Ima tutu. Dohononnami tu hamuna. Jadi asa di na ro ma. Di na laho pasahat ulos ma hami tu pamoruonnami. Asa baen hamu ma jolo gondang hombar tusi parmusiknami, baen hamu ma, amang. Patuduhon di naung sarimatua, i ma laenami sian tongatonga ni keluargamuna dohot sian tongatonga ni keluarganta. Ro do hami i ma hulahula na marhahamaranggi Pasaribu. Di boanboannami, di boanboan ni angka inantulangmuna nangkin, dihuti do boras siburi tondi dohot eme na marlundu. Patandahon na sarimatua laenami di bagasan tingki on. Amangboru, molo tung songon i pe na boi boan ni angka inantulangmuna nangkin, asa didok ni natuatua, i ma taringot tu boras siburi tondi, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, lujurlujur ma nang dohot angka sinamot. Parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tuah, hot luhut ma hita na marula boru diparorot. Ima tutu. Molo tung songon i pe amangboru, Na boi hupasahat hami nangkin boras siberi tondi dohot eme na marlumbi i. Las ma rohamuna. Asa dapot songon nidok ni natuatua, tintin do na tinopa, jari manis ma anggo ingananna. Tung songon i do boras siberi tondi dohot eme na marlumbi huboan hami di ulaonta di bagasan tingki on. Pasahathon ma Amanta Debata, digohi ma di hamu pasupasuna. Molo tung songon i pasahaton ni boras siberi tondi dohot eme na marlumbi na boi hupasahat hami, las ma rohamuna, tarsongon i ma hata sian hami hulahula na marhahamaranggi. Na paduahon taringot di paradatonta, di pangkataionta di amangboru, di na marria raja hita na bodari, anggo ulos sipasahatonnami tolu lembar do. Alai andorang so pasahat hami ulos na tolu lembar i, alai dison do helanami dohot borunami, tangihon hamu jo tuson. Anggo puro i annon pe lean hamu tu ahu. Anggo isi ni puro i godang do leanonmu i. Anakon ma jo tangihon hamu. Paingotonnami do hamu sian hami hulahulamuna dison. Apalagi tu borunami ate. Didok natuatua, solhot inna partubu, solhotan do parhundul. Tung pe so ro bapa naeng sitombuk bulung-bulung sian bona pasogit, adong do hami dison angka bapa uda dohot bapa tuam dohot angka paribanku dison. Alani i tekanhononnami tu hamuna. Molo na marulan on ndang holan ulaon siadopanta dope. Tu pudian ni ari godang dope. Pesannami, hami angka bapakmu simatuamuna dison. Molo tung ro hamu tuson masitabe-tabean hita. Ndang naeng boanonmuna lombu dohot horbo tu tonga ni bagasnami, asa gabe boi hita masitabe-tabean, ndang i pada saatna. Holan hata i pe na masitabean i tung las do roha ni isi. Alani angka ulaon na naeng ro dope di hamu na marhahamaranggi godang dope siulaonta. Ndang tarbaen so tarlibat hami disi angka hulahulamuna. Alani hupaingot do hamu mulak. Jolo jalang hamu imana. Ndang naeng hon mardongan ringgit sitio soara. Asa boi jalang. Jadi ima pesanku tu borunami dohot helanami. Jadi manang songon dia pe haroronami dison, sian hami hulahulamuna dison, las ma rohamu di parsarimatuaon ni hahamuna on ate. Jadi amangboru na boi hupasahat hami ulos, ima sitolu lembar i. Hugokhon hami ma molo tung pe na hurang lobi, masipatorian hita asa uli di hamu lehet dohot di hami hulahulamuna. Ala tolu do ulos na pinangidomu sian hami hulahula na marhahamaranggi. Amangboru, parsadaan ma annon tu helanami dohot tu borunami. Dibungkus ma dohot angka gellengna. Jadi sada nai ma muse annon tu anak ni laenami on. Laos sapanjaloan ma i dohot angka ianakhonna. Dung i molo tung sada pe tu boruna naung marhasohotan dohot na so marhasohotan, rap dohot angka ianakhon ni naung marhasohotan. Las ma roha nasida. Tarsongon i ma dohot rohangku amangboru, boha? Pasahathon ulos ma hami tu raja ni anakhonnami, ima angka pinompar ni laenami naung jumolo sarimatua on. On ma laho pillit ma sian i amang, pillit ma. Di na laho pasahathon sombanami ma tu raja ni hulahulanami ompung i, ima bona ni ari Sitohang, dohot tu hulahulanami raja i, Raja Pasaribu. Baen ma endena na hombar tusi. i ma di las ni rohamuna na di haroro nami. Gabe, Ompu, gabe, gabe. Dipaborhat hamu do marhite-hite juhut lagu nami tu tonga ni bagas nami. Laos dibaen hamu do muse marbunga-bunga tangan nami marhite hepeng. Alani di hamuna amangboru nami, naung dohonon nami ma songon na nidok ni situa-tua. Bagot na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami na manjalo, sai ditambai Tuhanta ma di hamu marlipat ganda singkat ma di hamu. Amangboru nami. Diantar songon i ma sidohonon nami di hamuna amangboru nami. Mauliate ma, raja nami. Laos pangido ma hasahatan ni tulang. Jadi songon i ma i amangboru, amang pangujungina. Jadi alus simpul ulaonta di bagasan tingki on di haroro nami na pasahat, sipasahaton nami tu hamuna. Asa dohonon nami ma antong, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma antong tu panggabean. Leleng ma hita mangolu. Boti ma hata sian hami. Hasahatanna i ma, pangido ma, Ompu. Mauliate ma tutu. Oh, alani amang pargonsi. I ma umbahen na tio tu panuhatan. Asa baen hamu ma tutu sitio-tio ni las padomuanmu ma dohot hasahatan. Ima tutu. Jadi, asa mangarangi hula-hula, partingkian on tu hamu hula-hula naposo, i ma Saragi Sumbayang. borunami, tupangnami di tonga ni bagasmuna, di jolo ni amangmuna na martua. Na martua on. Songon i nang hami hulahulamuna saluhutna na ro saluhut Pakpak. Songon i nang dongan tubunami na ro di Sukabumi on, horas tu hami saluhutna hulahulamuna. Gabe, gabe, rajanami, gabe. Alani ro do hami mangadopi di parsarimateon ni amangborunami nuaeng dison. Gabe, gabe. Jala hudok hami do sibuanami boras pir dohot eme na olo marlumbu i. Gabe, gabe. Dohot nai ma antong songon dok sibua. Pir ma pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma saluhutna tondimu amangborunami na marhahamaranggi. Saluhutna ma hamu dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Songon i ma nang hata ni eme na olo marlumbu i. Gabe, gabe. Lundu ma antong di hamu hamoraon. Lundu hasangapon. Lundu nang hagabeon i. Dohononku ma songon na didok ni situatua. Eme sitamba tua ma na parninggoman di Siborong. Debata do sidok tua, saluhutna ma hamu horas di parorot. Na bodari. Gabe, gabe. Tangkas do tahatai disi taringot tu ulos. Gabe, gabe. Dipangido hamu sian hami hulahulamuna. Tolu lembar ma. Gabe. Na boi tarpasahat hami. Dohot on dohononnami ma. Taringot tu ulos tolu lembar i. Gabe, gabe. Dohononnami ma sada ma i tu helanami. Gabe, gabe. Sada ma i tong tu ibotona. Gabe. Pangungkolon ma i tu pahompu boru dohot pahompu sianak. Songon i ma hata sian hami amangboru. Sian punguan, ima punguan Parna na tabentuk di tongatonga ni huta on, manang Sungai Buluh sekitarna. Ro do hami sian punguan marhabot ni roha, na sada sitaonon do hita lae, kehilangan orang tua. Jadi, dipasahat hami annon anggaran lae, balas ma roha ni lae. Otik so sadia pe lae, balas ma roha ni lae. Sititi ma sipompa, ruma siniruma. Otik so sadia pe anggaran dasarta na tapasahat hami annon, gabe godang ma pinasuna. Emma tutu. Naeng ro nama hami laho mangulosi borunami manang pasahathon ulos sian hami hulahula Saragi. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Pasahat hami tu hamuna. Dohononnami ma antong songon situatua. Baen tamba gabe ma inna tu muda sitadoan. Arimuna ma saluhutna amangborunami na marhahamaranggi. Asa tangkas tu hamu hubereng hami marsipaolooloan. Emma tutu. Taringot tu ulos siganjang rambu. Gabe, gabe rajanami. Tangkas ma inna barita gabe, tangkas ma barita horas. Songon i ma nang begeonnami di pudian ni amangborunami. Begeonnami ma sian hamuna saluhutna, pomparan ni natuatua on. Gabe, gabe. Barita las ni roha. Barita hagabeon. Dohot barita las ni roha sian hamuna saluhutna. Gabe, gabe. Songon i ma amangboru. Gabe. Taringot tu ulos na hupasahat hami, i ma hatana di hamu amangborunami saluhutna. Suang songon i ma. Las ni rohanami. Di na ro ma hami pasahathon sombanami tu hamu, hulahulanami Raja Saragi dohot rombongan. Adong bahasa na tutu, adong bahasa raja i. Ndang suda pulus sangkot balia. Ndang suda somba raja i. Na tape na so satia. Alani raja nami, mangido hami tu hamu. Asa atur hamu ma raja nami barisanmuna. Asa boi hami ro pasahathon somba nami tu hamu saluhutna hulahula nami, Raja Saragi dohot rombongan. Amang pande nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Di na laho pasahathon somba nami ma hami tu hulahula nami Raja Saragi. Bandaman ma endena Aek Sibungbulan. Nunga be laho amangboru nami on. Mungkin di hari-hari na lewat, dalam bulan-bulan na lewat, tangkas do dipaihut-ihut manang dipasahiton ni amangboru nami on. Mungkin ra diulahon ho do na boi laho mangusahahon amangboru nami on mamboan tu rumah sakit manang ke kedokteran. Alai do sangkap ni Debata di namborungku. Anggo roha ni namboru nian, na ingkon do sahat tu saurmatua, ingkon huhut hamu laho marmeme pahompumuna on, marmeme angka gellengmuna on. Jala tangkas nian paihutihutmuna pahompumuna on dohot angka gellengmuna on di hatuaonmuna on. Alai i do sangkap ni Debata di ho namboru. Di taon on, di umur ni amangboru nami on 50 taon, isi ma sangkap ni Debata di amangboru nami on. I ma ari na muli jala ari na binuhul ni Debata di amangboru nami on. Botoon dohonon nami ma tu namboru nami. Unang be sai harugian be namboru nami. Tongtong ma namboru nami martangiang. Molo pintanganku namboru, mangido tu Amanta Debata. Anggiat amangboru nami on tong dijalo, diain, dibaen di tangan siamunna. I ma na nibagari ni Amanta Debata di hangoluan na saleleng ni lelengna i di angka na porsea di Ibana. Hita sipardalion. Dohononku ma songon nidok ni natuatua i namboru. Rakuran tano-tano ma inna, rangging masiranggoman. Padanta ma padaodao, totipta ma tong masigomgoman. Gabe ama di tongatonga ni keluarga on. Na gabe halangulu na laho maniroi, mandongani namboru nami di tonga ni bagasmuna. Dohot on gomos pangidoan nami tu hela nami dohot boru nami. Ala hamu ama dohot ina di tonga ni keluarga i. Hamu ma na gabe paniroi di ibotomuna, paniroi di angka pinomparmuna. Asa anggiat tong ibotomuna i, ibebere nami i, na gabe sioloi hata, sioloi poda, na laho paihutihut natuatuamuna on ro di ujung ni ngoluna. Unang baen hamu arsak ni namboru nami on. Manang aha pe na masa, manang aha pe dipingkiri namboru nami on, tongtong hamu singkop di lambungna laho palimun-limun rohana i, asa unang nilu. Emma tutu. Martamiang hamu di tonga ni bagasmuna, marlompit tangan, asa anggiat tong dipasupasu Debata saluhutna na niula ni pingkiranmuna, tarlumobi ma nang niula ni tanganmuna. Songon i ma dohonon nami tu hamuna saluhutna pomparan ni natuatua on. Gabe, gabe. Balga inna tiang ni sopo, berganjang di rumah. Nunga gabe amangboru nami on, nunga gabe antong hamu na umposo. Songon i do nang di bulan. Sahat ma saluhutna hamu mangolu. Huhut ma horas-horas. Jala dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Nunga be sahat be namboru, amangboru. Hupasahat hami songon situa nami. Songon nangkin songon eme na marlundu. Horas sipir ni tondi. Pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi muna lujuluju ma nang di hamu pangomoan. Ima tutu. Eme sitamba tua ma na pardenggan ni siborok. Debata do sinon tua saluhutna ma hamu diparorot. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma na sahat ma tu bontean, nunga sahat ulaonta di bangsa dari on. Sahat ma hita tu panggabean, huhut ma horas-horas. Ima tutu. Dohot on do, manjalo hami tu parmusik nami. Hita ma na i tio, baen ma tu hasahatan. Baen hamu ma tu tio na i, laho padomu hamu ma tu hasahatan. Olo, olo, amang raja nami. Laos songon i ma nang di hamu pamoruon nami Raja Parhobas. Minta tolong sian hami bona suhut. Anggota PBB membantu mambagindahan.